Ema estranjeiru 44.000 resin mak halo movimentu tama no sai iha territóriu nasionál durante loron boot Natál no Tinan Foun. Portavós interinu, Superintendente Asistente Polísia, Mozinho Correia, relata Servisu Imigrasaun rejistu movimentu tama no sai sidadaun estranjeiru iha territóriu nasionál. Hahú iha loron 29 fulan Dezembru tinan 2025, to'o loron 4 fulan Janeiru tinan 2026, hamutuk 44.542. Husi númeru ne'e, kompostu husi sidadaun estranjeiru ne'ebé tama mai territóriu nasionál, hamutuk 21.959. No sidadaun ne'ebé sai ba rai-liur, hamutuk 22.585. Maluk sira, Ministériu Interiór mós hatama reseita balun ba Estadu. Reseita sira-ne'e mai husi reseita husi postu integradu sira. No mós koima husi infrasaun Kódigu Estrada nian. Ne'ebé totál husi reseita ne'e iha 70 mil dólar amerikanu. Enkuantu durante períodu refere mós iha movimentasaun ema tama sai territóriu nasionál Timor-Leste. Ema ne'ebé ke tama 21 pessoas, 21.959 pessoas, kompostu husi feto 9.724, no mane 9.985 pessoas. Ema ne'ebé ke sai hamutuk 22.585 pessoas, kompostu husi feto 9.985, no mane 12.600. Ho totál 44.542 pessoas ne'ebé ema tama sai iha territóriu nasionál Timor-Leste. No husi movimentu tama no sai durante loron boot Natál no Tinan Foun ne'e, Servisu Migrasaun konsege rekolla reseita lubuk ida ba kofre Estadu. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.